Tiɛɛl, tiɛɛl, nyiir, thil matkä. Tɔ̱tɔ̱ cualkɛ kɛn ɣöö kɛn ti da̱k kä society. Tha̱a̱ŋ guäthni, mi ji̱ ram la cuŋ kɛ ni tin kɔn lat kɛ dueer. Wa ji̱n society ci gaŋ ni jɛ. Wa näk ni puɔ̱nydɛ in society kɛ kui̱c ɛmɔ. Dee jiök ɛn ɣöö nɛ ŋa̱cnɛ duer. Ɛn ɣöö duer ɛmɛ näk society, jɛn cualɛ duer. Duer, mi ci duer ci dui̱r. Tëëkɛ duer in daan lɛ raan ɛ ŋäcɛ kɛ duer daan ɛn lɛ dee kui̱cɛ. Ɛmɛ dee kulɛ lar kɔn kɔn i̱ kɔn a Nuɛri. Nuɛri ɛ la duer kɔn. Sometime cäŋ ci raan cɛ duer mi tɔt cɛ dui̱r la ja cuɛt kɛ lɔŋ. Lɔŋ lɔŋ ba jɛ cuɛt, ba jɛ cuɛt, ba riɛk mi di̱i̱t lɔŋ kä ram ɛmɔ. Yɔ mi ɛ jur, dui̱r duer ɔ. Bi päl jɛ cäŋ a duɔr i̱ bi mi lar. Cäŋ kɛ la bal ni dämuɔr bä kiɛ nyimuɔr kiɛ guur kiɛ muɔr. Ŋuɔt ɛ thil ɛn cia bi gaak just ba päl jɛ nɔnɔ. Yɔ mi ɛ dämuɔr. Oh my God. Jɛn duer in di̱i̱t ɛn bɛ wänä kä society dan, bɛ society dan bɛ jɛ näk, bɛ jɛ yar kɛ ɣöö thilɛ ram imɔ. Ala kulɛ la diɛ, la gaŋ ji̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ram imɔ, la Nuäär mi ce̱tkɛ ji̱. Jɛn bi wä cuɛt ɛlɔ̱ŋ, yɔ mi jɔr yɔ bi kuani tet ku jɔk lo̱ thilɛ mi latdi. Nɔmɔ cɛ gɛy, cɛ gɛy ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuäär go̱nɛ jɛ gɔaa dee kɔn rial kɛ nyɔk.